Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will digging out to find various mini cars in this truck. So firstly, I found the first interesting red car. So I clean first, I shake it. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះប្រភេទឡានស្អាតបាទស្អាតមុនពីរទេឡាននេះតែឥឡូវយើងមើលអាស្អាតបាទអាស្អាតបន្តទៀតបាទ this one Hero Spider-Man បាទ Spider-Man everybody I clean Spider-Man check the next one. How about this one? Iron Man, everybody, Iron Man, red Iron Man. Go to the next one. I don't know his name, everybody. If you know, please write down below. តោះអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើង check the next one បាទ Mobil Truk អ្នកទាំងអស់គ្នានេះ Mobil Truk ឡានទឹកដីបាទនេះ Truk បាទ Truk បាទ Truk ឡានទឹកដីដែលដូនេស៊ីគេហៅថា Mobil Truk ណា A short mini airplane បាទ short mini airplane The next another short mini airplane. Let's go to the next one. បាទនេះប្រភេទឡានជោគបងប្អូនទាំងគ្នានេះប្រភេទឡានជោគយើងប្រើនឹងប្រភេទជោគខ្សាច់ជោគគ្រួសតូចនៅកន្លែងលក់គ្រឿងសំណង់បាទការដ្ឋានផ្សេងតោះ Let's go to another one. This one a racing car បាទ racing car បាទគេដាក់មកនេះ super racing បាទ super racing quick drive បាទ drive fast តោះឥឡូវយើង check the next one the last oneបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាចូលចិត្តសូមជួយចុច like comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe មួយ Okay everybody if you like this video please let me know by comment like and especially subscribe to my channel. Thank you for watching. See you next time.